A llongyfarchiadau felly I gadarnhau pwy ddath yn y safleoedd eraill. Yn trydydd, mi oedd Efan Hywel Price, Ysgol Gyfun Caerllion yn ail, Luke Parfitt, Ysgol Gyfun Aberpennar. Ond fel y gwelson ni, a gewn ni air bach gyda'i nawr gobeithio, yr enillydd a Ddysgwr Eisteddfod 2020 ydy Rosina Jones. Ac mae yna ychydig o gywirdeb angen wneud felly Naomi ddaeth yn drydydd a llongyfarchiadau I tithau hefyd. Ond dewch I ni fynd at y wraig bwysig iawn. Rosie Jones, Prif Ddysgwr Eisteddfod T 2020. Siwt mae hwnna'n swno? Wel, dwi ddim yn gwybod sut I deimlo, ond dwi'n diolchgar iawn, diolch yn fawr. Sut ydych chi? Wy'n dda iawn, diolch I ti am ofyn. A ti'n modd oedd clywed geiriau ni a Pari nath feirniadu yn ein cyffwrdd ni gyd. Mae hi yn amlwg wedi cael ei chyffwrdd gan eich cariad chi gyd tuag at yr iaith Gymraeg. Ac sut ath I gyda ti te I ddechrau dysgu'r iaith? Wel, dwi wedi mynd I ysgolion cyfrwng Saesneg trwy'r fy mywyd fi, ond dwi wedi dechrau gyda Cymraeg yn mlwyddyn 7. Ond mae fy athrawon fi yn anhygoel. Felly nhw nath dy gymell di I ddysgu'r iaith, a mi wyt ti hefyd, nid yn unig yn caru siarad yr iaith, ond mae'r diwylliant a'r hanes a phob peth yn agos at y galon ydi? Yn bendant. Mae'r Cymraeg yn iaith cyfrinach, ond yn arbennig iawn. Yn cymhariaeth gyda ieithoedd wahanol I fi, a mae'n mor bwysig I ddefnyddio hi. Wel, gewn ni sgwrs bellach yn y man, ond gei di amser nawr I ymlacio ag I sylweddoli mae ti sydd I ennill y seremoni yma, a gewn ni'r cyfle nawr I ddod I adnabod Rosie ychydig bach yn well. Dwi wastad wedi cael fy hudo gyda geiriau. Sut ydych chi'n gallu teimlo eogrwydd a balchder a ffwyn a llawenydd achos o sgriblau ar dudalen neu synau mae rhywun yn dweud neu ganu. Dych chi'n gallu teimlo'n fwy agos I rhywun sy'n dweud beth dych chi'n teimlo. Neu fyw mewn amser wahanol achos o geiriau rhywun o'r gorffennol. Ein iaith ni yma yng Nghymru ydy'r iaith o storiau. Iaith blodeuwedd yn y Mabinogion, iaith Llywelyn, a, fel dwi'n hoffi meddwl, iaith Ddysgwraig. Mae ein iaith ni wedi brwydro ymlaen hyd yn oed pan ymddangosodd roedd holl y byd yn erbyn hi. Felly nawr, pan mae'r holl y byd yn brwydro gyda'n gilydd erbyn gelyn anweledig, mae'n bwysig mwy nag eirioed ein bod ni defnyddio hi. Dydyn ni ddim yn gallu fod gyda'n gilydd yn gorfforol yn ystod yr Eisteddfod yr Urdd eleni, ond gallen aros gyda'n gilydd yn yr ysbryd trwy'r sgrin gyda geiriau sydd wedi bod yn canu neu dweud neu sgwennu. Rydyn ni yma gyda ein lleisiau ni. Falle dych chi wedi blino ar y pobl sydd o gwmpas chi erbyn hyn, ond dwedwch wrth y pobl hynny y pethau pwysig. Eich bod chi'n caru nhw, yn parchu nhw, eich bod chi'n ddiolchgar am popeth mae nhw'n gwneud. Ac ar ben hynny, os ydych chi'n ddryslyd, os dydych chi ddim yn gwybod beth I wneud am y sefyllfa hyn, sgwennwch. Rhowch popeth mewn delwydd llenyddol. Sgwennwch eich mabinogion, neu gan, neu gerdd, neu frawddeg yn beth ydych chi'n teimlo. Dechreuwch ddyddiadur gallai eich teulu chi y dyfodol ddarllen. Fel rydyn ni'n darllen storiau o'r gorffennol, nawr rydyn ni'n gallu ysgrifennu'r hanes a storiau bydd y tôn nesaf yn darllen.
Felly, i'ch atgoffa chi unwaith eto, dyma'r tri Athro'r Brig yn y gystadleuaeth arbennig yma. Prif serem yn dydd Mawrth. Yn drydydd, Naomi Griffiths o Ysgol Gyfun Aberpennar, Rhanbarth Cymoedd Morgannwg. Yn ail, Luke Parfitt, Ysgol Gyfun Aberpennar, Rhanbarth Cymoedd Morgannwg. Ond yn fuddugol, mae Rosina Jones, Ysgol Uwchradd Caerdydd, Rhanbarth Caerdydd ar y Fro. Ac mae Rosi nawr yn cael cwmni yr un nath draddodi'r feirniadaeth ac yn gyntaf gyd llongyfarchiadau Tinia oedd un arbennig dy glywed i yn siarad mor angerddol am bawb fi oedd yn cystadlu ac yn sicr y tri Athro'r Brig. A na beth ath yn amlwg a gweud y gwir i fi yw'r cariad a'r parch yma oedd ganddyn nhw ac yn sicr Rosi tuag at yr iaith Gymraeg. Ie, ti'n bod, dwi'n hyn beth sentimental beth bynnag, ond gwrando ar rhai o'r negeseuon yn arbennig neges Rosi. Mi nes I golli deifryn bach, achos mae'r gwaith caled, yr angerdd, mae o'n dangos yn dydi. Mae'n dangos pan ti'n siarad efo Rosi, pan ti'n clywed safon I haithi, a chdi mor ifanc. Ges I yng nghyffwrdd a yng nghyfareddu ardderchog, oedd yn hyfryd iawn. Ac yn rhoi hyder yn y dyfodol te, gyda y don newydd yma sydd yn dod Nia? Ydy, a mae'n rhaid I ni gofio am yr athrawon yna mewn ysgolion. Nid yn unig y gwaith caled maen nhw'n rhoi I rannu'r Gymraeg efo pobl ifanc, ond yr angerdd yna, y brwdfrydedd yna, ac os nad ydyn ni'n pasio hwnna ymlaen, bydd y to nesaf ddim yn dysgu'r iaith. Felly, ie, diolch iddyn nhw, ond yn arbennig da iawn ti, Rosi. A Rosi, yn y darn bach yna welson ni yn dod I dynabod I chydig bach yn well, o ti'n annog ni gyd I ddechrau sgrifennu dyddiadur, o di hyn yn rhywbeth wyt ti wedi wneud arfer ohono fe, wyt ti'n sgrifennu dyddiadur dy hun? Ydy, dwi'n sgrifennu yn llawer yn fy nheddiadur fi, a just llawer o bethau wahanol hefyd. Ac yn ymarfer y Gymraeg gyda dy dad ci wy'n clywed? Ydy, mae fy nhadgu, roedd e'n arfer siarad Cymraeg yn trigol pan roedd e'n ifanc, ond nawr mae wedi colli tipyn bach o'r iaith, ond mae'n nais achos pan dwi'n dysgu yn fwy, dwi'n gallu rhannu hynny gyda fe. Mae'n rhywbeth I helpu fi ddysgu mwy. Yn sicr. Wel, Rosi Jones, unwaith eto, llongyfarchiadau gwresog I ti ar ennill y gystadleuaeth yma, a diolch I ti am bopeth wyt ti'n neud hefyd, I ti wir yn esiampl I ni gyd, a diolch I ti Nia hefyd. Prynhawn da'r ddwy ohonoch chi. Croeso, hwyl mawr. Ardderchog. Dyna ni te allwn ni gyhoeddi. Mae Prif Ddysgwr Eisteddfod T 2020 yw Rosi Jones o Gaerdydd. I ni am gael egwyl fach nawr, ond byddwn ni nôl mewn rhyw 2 funud fach.